Ӗҫре шӑратнӑ хӗрӳлӗхе юрӑ-ташӑра туптаҫҫӗ чӑвашсем. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне сапаланни кура мар пысӑк Акатуй пӗрлештерет вӗсене. Несӗлсенчен еткерлӗхе юлнӑ уяв кӑҫал 15 тӑрӑхри 22 ушкӑна вӑйӑ картине пуҫтарчӗ. Самар ен халӑх ансамблӗ тата Кошки районӗнчи Ҫеҫпӗл халӑх фольклор ансамблӗ ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире, йӑхташӑмӑрсем. Оренбург хӑтлӑхӗнчи тӑвансем сирӗн умӑрта Нарспи халӑх фольклор ушкӑнӗ савӑнтарӗ пире хӑйӗн пултарулӑхӗпе. Кивӗ йӑлана пӑрахмасӑр, ҫӗнӗ йӑла кӑлармасӑр Республика кунӗнче Шупашкар кӳлемӗшӗнче пухӑнаҫҫӗ чӑвашсем. Кӑҫалхи Акатуя Чӑваш Ен районӗсене шутламасӑр Тутар, Пушкӑрт, Эрӗнпур, Иркутск, Красноярск хутлӑхӗнче тымар янӑ йӑхташсем ҫухрӑмсене кӗскетсе килнӗ. Акатуй кӗрекене тӑван-пӗтенпе пухӑниччен ҫурхи ӗҫре пиҫӗхмелле. Пилӗк авса ӗҫленӗ хастарсене халӑх умӗнче чысларӗҫ, асӑнмалӑх парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнчи Батыревский клуб акционерлӑ общество водительне Станислав Антипович Сулагаева та Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят панӑ. Ака-сухаран уйрӑлми пурӑнакан чӑваш халӑхӗн Акатуйӗ пысӑк вӑйӑ картипе вӗҫленчӗ. Алран алӑ тытӑнса утакан уяв ҫыннисем ҫулталӑклӑха уйрӑлса кайсан та канура та, ӗҫре те, пур ҫӗрте те пӗрле пулнине сӑмах татрӗҫ сывпуллашнӑ май.